અલ્ફા એક્યુરેટ એડવાઇઝર્સના એમડી રાજેશ કોઠારી આપણી સાથે જોડાઈ રહ્યા છે. રાજેશજી, સ્વાગત છે. બજેટ પર બધાની નજર છે. શું ખાસ અપેક્ષાઓ તમે રાખો છો બજેટથી આ વખતે? આઈ ડોન્ટ થિંક સો. આઈ થિંક બજેટ એક રેગ્યુલર એક્સરસાઇઝ હોય છે અને એવરી યર હાઇપ ઘણી બધી હોય છે, પરંતુ આપણે એવરી યર જોઈ રહીએ છીએ કે બજેટમાં એવું કાંઈ ખાસ હોતું નથી. જે હાઇપ કરવામાં આવ્યું હોય છે એવું કાંઈ હોતું નથી. યસ, થોડી ઘણી ટિંકરિંગ હોય છે ઓન સમ ઇનડાયરેક્ટ ટેક્સેશન, સમ ડાયરેક્ટ ટેક્સેશન, થોડા ઘણા સોશિયલ બેનિફિટ્સ, કમસે કમ ફ્રોમ હેડલાઇન્સ પર્સપેક્ટિવ કે ભાઈ સોશિયલ બેનિફિટ સ્કીમ્સ થોડી એક્સટેન્ડ કરશે. સો આઈ થિંક ઇટ્સ ગોઈંગ ટુ બી વેરી નોર્મલ બજેટ with a focus on a little bit more on rural, little bit more on social infrastructure, health, medical related, education related. I think so. This is going to be something of that sort. But one needs to keep in mind that fiscal deficit આપણી જે છે, which is a target is about 3%. Because of the demonetization effect ને હિસાબે કદાચ પોસિબલ છે કે 3ની જગ્યાએ કદાચ 3.25 to 3.5% of GDP કદાચ આપણે જઈ શકીએ, કારણ કે સ્પેન્ડિંગ ધીસ યર ઇઝ વેરી વેરી ઇમ્પોર્ટન્ટ to kickstart the economy back to the growth. તો આપને નથી લાગતું કે સરકાર એક સારી ટેક્સ રિલીફ આપી શકે કોર્પોરેટ સાઇડમાં અને પર્સનલ ઇન્કમ ટેક્સ સાઇડમાં પણ ડિમોનેટાઇઝેશનની જે અસર ડિમાન્ડ પર પડી છે એને ફરીથી રિવાઇવ કરવા માટે? યસ, સરકાર આપી શકે છે. ગવર્મેન્ટ ડેફિનેટલી કેન ગીવ ધીસ કાઇન્ડ ઓફ એ બેનિફિટ, પરંતુ એઝ આઈ એમ સેઇંગ ઇટ વિલ બી મોર ઓફ એ સિમ્બોલિક ઇન નેચર and not something which is a very very drastic in nature. એટલે સિમ્બોલિકલી 1% કદાચ કોર્પોરેટ ટેક્સ રેટ કટ કરે, ઇન્ડિવિજ્યુઅલ ઇન્કમ ટેક્સ જે સ્લેબ છે એમાં કદાચ 1-2 લાખ રૂપિયાની લિમિટ થોડી એક્સટેન્ડ કરે, 10 લાખ હોય તો એની જગ્યાએ 11.5 લાખ કરે કે 11.5 લાખ કરે. સો ખૂબ જ નાના સ્મોલ થોડું બધે કદાચ તમને દેખાય. સો યુ ફીલ ગુડ, ઇઝ લાઈક એ ફીલ ગુડ ફેક્ટર કે there is a balm effect after this પેઇનની ઉપર બામ લગાવવા માટે એક થોડું સુથિંગ અને કુલિંગ ઇફેક્ટ જે હોય એવું લાગે. સો ઇટ ઇઝ એ મોર ઓફ એ સિમ્બોલિક ઇન નેચર, નથિંગ સ્ટ્રક્ચરલ ઇન નેચર. પણ જો એ જ ગણતરી કરીએ કે નાના માણસોને રિલીફ આપવા માટેના જો પગલાં લેવામાં આવે તો કયા એવા પગલાં તમને લાગે છે સરકાર લઈ શકે? નાના માણસોને જે પગલાં લેવામાં આવે એમાં જે મેં કીધું એવી રીતે કે રૂરલ સ્પેન્ડિંગમાં થોડો વધારો કરી શકે છે. ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર સ્પેન્ડિંગ આ વર્ષ જે છે FY17 જે છે, આઈ થિંક વી આર રનિંગ બિહાઇન્ડ ટાર્ગેટ. રોડ્સ અને રેલવે બંનેમાં આપણે ટાર્ગેટથી પાછળ છે, એટલે મને લાગે છે કે ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર સ્પેન્ડિંગ આ વખતે જે એકચ્યુઅલ વર્સિસ એસ્ટિમેટ જે છે એમાં આઈ થિંક FY17 ઇઝ ગોઈંગ ટુ બી સમ ડિવિએશન. એટલે કદાચ FY18માં એ ડિવિએશન ન થાય એના માટે એ જે આઉટલેટ છે એમાં ઇન્ક્રીઝ કરવામાં આવે, પર્ટિક્યુલરલી રોડ્સ જે છે, કારણ કે જે નાના માણસો છે એ એમ્પ્લોયમેન્ટ ઇઝ ઇમ્પોર્ટન્ટ. So employment generation road is one of the big opportunity for employment generation. So infrastructure spending છે એમાં થોડો ઘણો વધારો કરવામાં આવે. રોડ અને રેલવેમાં જે ટેક્સ પર્સપેક્ટિવ જે છે, મેડિકલ અને હેલ્થ રિલેટેડ, જે ઇન્સ્યોરન્સ રિલેટેડ છે, જનધન યોજનામાં જે લોકો કવર્ડ થયેલા છે એ લોકોને ફ્રી ઇન્સ્યોરન્સ છે, મેડિકલ ઇન્સ્યોરન્સ, હેલ્થ ઇન્સ્યોરન્સ, એક્સિડેન્ટલ ઇન્સ્યોરન્સ, આ બધા નાના બેનિફિટ એ લોકોને ઇન્ક્લુડ કરી દેવામાં આવે તો નાના માણસોને જે બિલો પોવર્ટી લાઇન છે પર્ટિક્યુલરલી એ લોકોને એક રાહતનો અહેસાસ થઈ શકે. ફ્રોમ મિડલ ક્લાસ પર્સપેક્ટિવ હુ આર અર્નિંગ એન્ડ નોટ બિલો પોવર્ટી લાઇન, એ લોકો માટે સિમ્બોલિક જે હાઉસિંગ લોનનું જે ગવર્મેન્ટે ઓલરેડી એનાઉન્સ કરેલું હતું 1 જાન્યુઆરીએ કે હાઉસિંગમાં થોડા વધારે ઇન્કમ ટેક્સ બેનિફિટ મળે, હાઉસિંગમાં થોડી સબસિડી વધારે મળે, એફોર્ડેબલ હાઉસિંગનો જે ગવર્મેન્ટનો જે ઓબ્જેક્ટિવ છે, હાઉસિંગ ફોર ઓલ, જે એ લોકોની ગવર્મેન્ટની સ્કીમ છે 2021-22 સુધીની અંદરની જે ટાર્ગેટ છે એ ટાર્ગેટ પૂરા કરવા માટે અલગ અલગ લોકોને એ રીતના ઇન્સેન્ટિવ આપવામાં આવે જેથી કરીને હાઉસિંગ ફોર ઓલનું જે મિશન છે દેટ એટલીસ્ટ વી મૂવ ટુવર્ડ્સ દેટ મિશન. So I think, as I'm saying, it is not going to be something very very drastic, it is not going to be something very very radical, something very very big bang kind of thing. It is going to be everything a small step, a measured step, a small positives which together probably will look good in overall scheme of things. ને જો એમ જ થાય તો પછી રાજેશજી, જે રીતે આપણે જોયું કે 4%ની આસપાસ HCLમાં વોલ્યુમ ડી ગ્રોથ જોવા મળ્યો છે, તો પછી આગળ આવતા ક્વાર્ટર્સ માટે તમારો શું અનુમાન રહેશે? કઈ કંપનીમાં? સોરી, HUL 4%. HUL degrowth was expected, it is in line with the street estimate. જો તમે જોયું હશે કે
જી. સો દરેકે દરેક કંપનીના જો તમે કન્સેન્સસ એસ્ટિમેટ જોશો, હિન્દુસ્તાન લીવર હોય કે વેધર ઇટ ઇઝ ઇવન એશિયન પેઇન્ટ or whether it is a Havells, so broadly the numbers are in line with estimate. We have to keep in mind that from 1st October till 8th November the volume growth was good. November was a disaster because of the demonetization, and December we have seen the smart recovery. So I think recovery takes its own time, particularly for consumer sector, and I think probably હજી કદાચ 1 થી 2 ક્વાર્ટર લાગશે. એટલે અમારી ધારણા પ્રમાણે from June quarter onwards probably we are moving towards normalization, and third quarter they will move full normalization. So effect જે છે ધીરે ધીરે ઇમ્પ્રુવમેન્ટ તમને જોવા મળશે. ઇટ ઇઝ નોટ ગોઈંગ ટુ બી સિગ્નિફિકન્ટ ઇમ્પ્રુવમેન્ટ ઇન જસ્ટ 35-40 days, કારણ કે વી હેવ ટુ કીપ ઇન માઇન્ડ કે ડિમોનેટાઇઝેશનનું જે રિમોનેટાઇઝેશન જે થવાનું છે ઇટ ઇઝ ટેકિંગ ટાઈમ, અને ઇટ ઇઝ એઝ પર ધ એક્સપેક્ટેશન્સ અગેન કદાચ માર્ચ એપ્રિલ probably up to month of May remonetization will get over. So as remonetization continues, then you will see the effect of that remonetization which will be felt from second quarter onwards. તો પરિણામોની જો ત્યાં સુધી તમને એક સ્લો રિકવરી જોવા મળશે ફ્રોમ કન્ઝ્યુમર સેક્ટર પર્સપેક્ટિવ. ચોક્કસ. તો પછી તો આ જો પરિણામોની અસર થાય અને નેગેટિવ સાઇડ પર આ કાઉન્ટર જાય તો એક રોકાણની તક બને છે આ બધા સેક્ટરમાં? Definitely yes. Consumption is one of the biggest theme. Domestic demand growth drivers are going to remain very strong. So yes, it is going to be buy decline opportunity. All these companies have very robust business models, strong brands, strong businesses, strong management. So surely I think entire sector is going to be buy decline opportunity. અને ઘણા બધા કંપનીઓ જે છે એના રિઝલ્ટ એકચ્યુઅલી તમે જોશો તો they are actually little bit better than street expectations. કારણ કે post November most analysts they became extra bearish and people started talking about કે નેગેટિવ જીડીપી ગ્રોથ થશે અને 300 બિપ્સ કદાચ જીડીપી નેગેટિવ ઇફેક્ટ આવશે, પરંતુ એવું ડ્રાસ્ટિક બેરિશ જે એનાલિસ્ટ હતા એવા કોઈ હજી રિઝલ્ટ એટલા ખરાબ રિઝલ્ટ હજી કોઈ કંપનીના આવ્યા નથી. હેવલ્સ અને હિન્દુસ્તાન લીવર અને એશિયન પેઇન્ટ અને હાઉસિંગ લોન આ બધું જો તમે કમ્બાઇન કરો તો દે આર લાઈક પ્રોક્સી ફોર ઇન્ડિયન કન્ઝ્યુમર સેક્ટર. You add to that the passenger car volume growth which is already declared by the leading players in the industry, then you get the complete sense that how Indian consumer is behaving and a demonetization effect consumption sector પર કેટલી છે. You can get the summary from that, and that is not as bad as what street thought earlier, so which is a good sign. ઓકે, તો અત્યારે પછી આપની ઇન્વેસ્ટમેન્ટ સ્ટ્રેટેજી શું છે? તમને લાગે છે કે માર્કેટે એકવાર બધું ડાયજેસ્ટ કરી લીધું છે અને હવે અહીંયાથી આપણે ફરીથી બાઇંગ મોડમાં જ રહેવું જોઈએ? પરંતુ globally also things are becoming very volatile, particularly after new US president comments. Very important is how the currency moves, and I think there is a single most important and uncertain what I would say factor right now from the market volatility perspective. Yesterday જે સ્ટેટમેન્ટ આવેલું છે and I think 2 દિવસ પહેલા પણ the statement was that dollar appreciation is not the right thing from their perspective, and it is for the first time we are getting that kind of a sense that dollar appreciation may not happen from now on compared to the global currency. Now if that comes true, then emerging market will surely do extremely well for this year. However, fundamentally speaking, there are enough arguments that why dollar appreciate શું કામ થવો જોઈએ, એના ઘણા બધા fundamental reasons છે. So we don't know how the dollar will move, but going by the recent comments, we hope that dollar appreciation will not be that strong compared to what we have already seen in last probably last 60 days or so, and that will be surely good news for emerging market. From Indian market perspective, I think last 2 વર્ષનો તમે સમયગાળો જોશો તો Nifty has been flattish in last 2 years, despite a lot of steps taken by the government like 7th pay commission, good agriculture growth, demonetization, GST clearance of the bill. આ બધા જો પોઝિટિવ ફેક્ટર્સને જો તમે એડ કરવામાં આવે અને લાસ્ટ 2 વર્ષમાં નિફ્ટી ઇઝ ફ્લેટિશ. On top of it, in India the interest rates are on a declining curve, so there is another very positive from equity asset class perspective. So surely I think in Indian market perspective every correction should be used as an opportunity,
with a 3 years view. And I think 3 વર્ષમાં ઇક્વિટી માર્કેટમાં ઇન્ડિયામાં there is a good possibility of making strong double digit returns over a period of next 2 to 3 years. પણ તમે જે રીતે યુએસની ચર્ચા કરી, શું આપને લાગે છે કે ઇન્ડિયન કંપનીઝ, ખાસ કરીને આઈટી અને ફાર્મા કંપનીઝ માટે કદાચ સારા સમાચારો નહીં આવે અને એમની ઉપર દબાણ રહેશે, અંડર પરફોર્મ કરી શકે આ સેક્ટર? મને એવું લાગી રહ્યું છે કે ઘણું બધું અંડર પરફોર્મન્સ ઇઝ ઓલરેડી ફેક્ટર્ડ ઇન ટુ ધ સ્ટોક પ્રાઇસ, કારણ કે જ્યારથી ન્યૂ યુએસ પ્રેસિડેન્ટ હેઝ કમ ફ્રોમ ધેટ ડે ટિલ નાઉ ઇફ યુ સી a lot of noise factor has been already there. So મને લાગે છે કે ઘણું બધું એમાં ફેક્ટર થઈ ગયું છે. We have to also keep in mind કે એની પોઝિટિવ ઇફેક્ટ શું આવી શકે. So say for example, as the US economy grows, the US banking and finance sector is becoming very strong, and if you look at US banking finance index, the stocks, they are absolutely doing extremely well. So as the banking and finance health improves in US, the IT spending જે US કંપનીના છે they are going to go up. And Indian companies in last 2-3 years have realized that the difference between kind of a Me Too commodity work compared to the value additive consultancy work. So last 2-3-4 years, many top Indian IT companies, they are also changing their business model to gear up for this high value additive kind of a work. And this change in transition for both IT as well as healthcare, we are right now in a transitory mode. So yes, there is some pain, and most of it pain, I think it is in price. From 2 to 3 years perspective, I think one has to be, of course, very, very stock specific, but there is a possibility of good returns to be made, including both IT as well as pharma sector. But as I am saying, one needs to be stock specific. ઓકે, પણ આપના ફેવરેટ સેક્ટર્સ અત્યારે કયા છે? I think 2017નું વર્ષ I think bottom up વર્ષ રહેશે rather than top down. Of course, we remain positive on automobile, auto ancillary, private sector banking, even PSU banks, to some extent, again very, very stock specific. Few consumer names definitely are going to do extremely well over next 2 to 3 years. So I think it is going to be a mixed, it is going to be a more bottom up approach. Right management, right business, earnings growth visibility, right size of the profit, and of course if you are getting at reasonable valuations, then that's what typically fits into our portfolio. એટલે એમ કહી શકાય કે 2017માં પણ હજુ પ્રાઇવેટ બેંક્સ પર ફોકસ ના કરવું જોઈએ, રાધર પીએસયુ બેંક્સ તમને સારા રિટર્ન આપી જશે, ત્યાં એક રોકાણ કરવાની સારી એવી તક છે. નહીં, અમને લાગે છે કે આખું બેન્કિંગ સેક્ટર વિલ ડુ વેરી વેલ. વી આર લિટલ બિટ કોશિયસ ઓન હાઉસિંગ ફાઇનાન્સ કંપનીઝ. સો જે બેંક્સનો કે જે એનબીએફસીનો વધારે પડતું કોન્સન્ટ્રેશન હાઉસિંગ ફાઇનાન્સમાં છે, ત્યાં right now we are avoiding that space. Not that we are bearish on housing loan growth, but we believe that competition is coming too much, and it is really becoming very hot competition. Possible છે કદાચ banks will be having probably upper hand compared to NBFC when it comes to the housing finance. So I think that's one area of concern for us in the entire banking and finance space, public sector, private sector, and NBFC. Otherwise, we remain quite positive on overall, space. Whether it is a private sector bank, whether it is a public sector bank, whether it is a consumer financing businesses, we remain quite positive on this. And I think entire side, because what is happening is that PSU banks also, જે asset quality na concerns જે હતા, hopefully from third quarter onwards, એ asset quality concerns પણ ઓછા થઈ જશે, કારણ કે a lot of commodities have performed. And because of that, many steel companies, metal companies, which were otherwise NPA, that will not become NPA. So that is also a good sign. The only question is how fast our economy can come back from this demonetization effect. કારણ કે જે growth જે છે, જે earlier people were expecting 15 to 17% credit growth, that is not yet coming, and because of demonetization, એ જે growth story હતી, that has been postponed by 1 or 2 quarters. So as I'm saying, second half FY18, then you will see corporate credit growth to improve. Till that time, it is more of consumer credit growth.
ઓકે, તમે આખા મહિના દરમિયાન જુઓ તો મેટલ પેક ફરી પાછું એક અપટ્રેન્ડમાં આવ્યું છે અને સારા એવા રિટર્ન્સ મળતા દેખાયા છે. હજી કેટલી તમે મેટલ પેકમાં એક તેજી જોઈ રહ્યા છો ને શું નાણાકીય વર્ષ માટે કે 2017 માટે પણ તમને રોકાણ કરવાની હજી તક દેખાય છે? I think 2017 year probably first half is still going to be good and commodities and metals are performing. But increasingly it will become very difficult to predict the prices કારણ કે બે ત્રણ ફેક્ટર બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. One is currency, second is the China demand growth and third is ચાઇનાની સપ્લાય કેટલી કન્સ્ટ્રેન્ટ થશે. So these are the three most important factor. અને as US becomes little bit from policy perspective on currency becomes more unpredictable, the dollar movement is going to be something which is very very critical and I think therefore we are staying away from that basket because we believe that we are not what I would say very difficult to project each and every parameter which is the various linkages with the across the global trade war and all that stuff. So right now we are staying away. We believe that બીજી ઘણી બધી ઓપોર્ચ્યુનિટી છે જ્યાં રિસ્ક ઓછું છે અને સ્ટીલ યુ કેન મેક રીઝનેબલ રિટર્ન ફોર યોર ઇન્વેસ્ટર્સ. પણ શું તમે એગ્રી કોમોડિટીમાં શુગર પર ફોકસ ધરાવી રહ્યા છો કારણ કે સારા રિટર્ન્સ ત્યાંથી પણ મળી રહ્યા છે, પણ શું આગળ મળશે? Not at current levels, so we are not right now looking at sugar companies at current stock price levels. ઓકે, ત્યારે તમે જુઓ તો અત્યારે સરકાર જે રીતે એક્ટિવ થઈ રહી છે અને આપણે ડાઇવેસ્ટમેન્ટ પર વધુ એગ્રેશન જોઈ રહ્યા છે, શું તમને લાગે છે કે આ સ્ટ્રેટેજિક સેલની જે ચર્ચાઓ છે એને જોતા એવા અમુક સ્ટોક્સ પર રોકાણ કરવું જોઈએ? From divestment perspective, it is a more of, for example, one or two companies which have, there is already list of the companies જ્યાં ગવર્મેન્ટ પોતાનો સ્ટેક ઓછો કરવા માગે છે અને one of that company which right now we are holding in our portfolio is Bharat Earth Movers. This is probably one of the best company in their entire list where government is looking for strategic divestment and of course company જે competitive positioning is very very strong. Yes, there is impact on financials of this company કારણ કે mining related spend બહુ થયો નથી. As the mining related spend improves and as also the railway related capex also improves કારણ કે રેલવેમાં પણ આપણે પાછળ છે અને માઇનિંગમાં પણ આપણે પાછળ છે. So Bharat Earth Movers is one of the company probably which can benefit out of this improvement in both railway as well as mining related spend and infrastructure related spend. And on top of it, there is a strategic divestment which government is talking about. So we hope that everything goes as per the plan, and probably if that goes through, then I think companies' inherent competitive positioning and inherent strengths are definitely much higher than what the current price is indicating. ઓકે, તો BEML આપના પોર્ટફોલિયોમાં પહેલાંથી જ છે તો સારા રિટર્ન તમને ઓલરેડી મળ્યા હશે, અહીંયા એવી અપેક્ષા રાખી શકાય. ત્યારે જ અત્યારે આપણે જે જોઈ રહ્યા છે કે સરકાર એક OFS મોઇલનો પણ કરી રહી છે, એવી અમુક ચર્ચાઓ છે કે પવન હંસમાં એક સ્ટ્રેટેજિક ડિસઇન્વેસ્ટમેન્ટ થાય. શું આખા સેક્ટરની રીરેટિંગ થવાની અપેક્ષા રાખો છો? શું આગળ જતાં PSU કંપનીઝનો વેટેજ તમારા પોર્ટફોલિયોમાં તમે વધારવાની સ્ટ્રેટેજી જુઓ છો અત્યારે? Yes, you are absolutely right. Public sector in general probably are going to come back from if you look at last 10 years, the erosion in public sector companies profitability was really very very it was a big damage. આખું તમે ઇન્ડિયન કોર્પોરેટ બેલેન્સ શીટ તમે જુઓ અને એની અંદર તમે પબ્લિક સેક્ટર વર્સિસ પ્રાઇવેટ સેક્ટરનો તમે પ્રોફિટ શેર જોશો તો પબ્લિક સેક્ટરનો પ્રોફિટ શેર ઘણો બધો ઓછો થઈ ગયો છે. Whether it is a telecom companies like for example MTNL, BSNL 10 years back compared to where they are today, whether it is a steel authority compared to 10 years back where they are today, whether it is a national aluminum, so on and so forth. પરંતુ one sector which has done extremely well and it is not to do with public sector or private sector but it has to do with government policy which allowed the free pricing of diesel and petrol. That is related to significant improvement in one of the biggest sector in this PSU, which is oil and gas.
particularly oil and marketing companies, HPCL, BPCL, IOC. On top of it, because of the little bit better crude oil price environment in last 6 to 9 months, even the ONGC's fortunes have improved in last 1 year or so. And if you also add to this the gross refining margins, the refining margins globally have improved. That has also played its role in adding to refinery companies' profitability. Now the only sector which is yet to come back to strong profitability is public sector banks. And because of their, last year RBI was very strict and there was a asset quality, AQR provisions and so on and so forth. We hope that even PSU Bank comes back to the strong profitability track over next 2 to 3 years. And as that happens, then again PSU in totality, public sector bank ni jo to company ni balance sheet tame totality karo, then their profitability will be at respectable level compared to what we have seen 5 to 10 years back. આફ્ટર ડીમોનેટાઇઝેશન ઓટો સ્ટોક્સમાં તમે જોયું કે એકાદ થોડો વખત માટે દબાણ આવ્યું પણ ફરી પાછા કહી શકાય ધીરે ધીરે ત્યાં રોકાણ થતું જોવા મળી રહ્યું છે. શું જેટલો ભય હતો એટલો ભય હવે ન રાખવો જોઈએ ને અહીંયા પણ કહી શકાય રોકાણ આગળ વધારવું જોઈએ? Automobile segment, one is to further divide into various sub-segment, car segment, two-wheeler segment, ટ્રેક્ટર સેગમેન્ટ એન્ડ કોમર્શિયલ વ્હીકલ સેગમેન્ટ. અને આ ચાર સેગમેન્ટના ડ્રાઈવર અલગ અલગ છે. કાર સેગમેન્ટ ટુ સર્ટેન એક્સટેન્ટ ઇઝ લેસ ઇમ્પેક્ટેડ. ઇફેક્ટ ઓફ ડિમોનેટાઇઝેશન એઝ એની ઇમ્પેક્ટ કાર સેગમેન્ટ પર એટલી બધી નથી. વી આર ઓલરેડી હોલ્ડિંગ વન ઓફ ધ લાર્જેસ્ટ કાર પ્લેયર લિસ્ટેડ કંપની ઇન અવર પોર્ટફોલિયો એન્ડ વી રિમેઇન પોઝિટિવ ઓન દેટ. ટુ વ્હીલર સેગમેન્ટ મોસ્ટ ઇમ્પેક્ટેડ છે કારણ કે રૂરલ ઇન્ડિયા ઇઝ ધ બિગેસ્ટ ડ્રાઈવર ફોર ટુ વ્હીલર સેક્ટર. સો ટુ વ્હીલરમાં ડિમાન્ડ ઘણી બધી ઇમ્પેક્ટ નેગેટિવ આવી છે, પરંતુ હોપફુલી ગવર્મેન્ટ જો રૂરલ ઇન્ડિયા તરફ પોતાનું બજેટ ફોકસ કરે તો અહીંયા પણ ઇન્કમ ધીરે ધીરે વધશે. સો રાઇટ નાઉ ઇટ ઇઝ ઓન વોચ લિસ્ટ. સો વી હેવ નોટ યેટ બીકમ પોઝિટિવ ઓન ટુ વ્હીલર કંપનીઝ. કોમર્શિયલ વ્હીકલ પ્લેયર્સની જો આપણે વાત કરીએ તો 1 એપ્રિલથી જે નવા એમિશન નોર્મ્સ આવવાના છે એને લીધે ઘણું બધું પ્રીપોનમેન્ટ ઓફ ડિમાન્ડ ની એક્સપેક્ટેશન છે કે જાન્યુઆરીથી માર્ચના સમયગાળા દરમિયાન ટુ સેવ દેટ ઇન્ક્રીમેન્ટલ કોસ્ટ ઓફ 5 to 6 લાખ રૂપીસ પર વ્હીકલ એક ચાન્સીસ છે કે જાન્યુઆરી માર્ચમાં તમને કદાચ સ્ટ્રોંગ કોમર્શિયલ વ્હીકલના વોલ્યુમ ગ્રોથ દેખાશે. અને એટલા માટે કોમર્શિયલ વ્હીકલ કંપનીઝ જે સ્ટોક્સ જે છે દે આર મૂવિંગ અપ. ટ્રેક્ટર સેગમેન્ટ જે છે વિચ ઇઝ અ લાસ્ટ સેગમેન્ટ, ઇટ ઇઝ ગોઈંગ ટુ બી ઓવરઓલ મોડરેટ કારણ કે બેઝ વોઝ વેરી લો અને એગ્રીકલ્ચર ગ્રોથ હેઝ બીન સ્ટ્રોંગ અને ગવર્મેન્ટ ઇઝ ઓલ્સો ફોકસિંગ ઓન રૂરલ ઇન્ડિયા. So hopefully tractor segment will not be impacted much compared to the unlike two-wheeler segment. So these are the 4 segments and દરેક સેગમેન્ટની એક પોતાના ડિમાન્ડ ડ્રાઈવર હોય છે. Within these 4 we are most positive on car segment કારણ કે it is a structural story and we maintain our portfolio position in car segment. Also I think auto ancillary segments are very interesting. કારણ કે ઓટો એન્સિલરીમાં યુ આર નોટ ઓનલી ડિપેન્ડન્ટ ઓન ડોમેસ્ટિક વોલ્યુમ બટ ઓલ્સો યુ હેવ એ ગુડ પ્રપોર્શન ઓફ એક્સપોર્ટ્સ એન્ડ એઝ ધ વર્લ્ડ ઇકોનોમી ડઝ બેટર whether it is a USA or whether it is other economies as well, the exports prospects are also looking better. On top of it the currency is also depreciating. તો એના હિસાબે તમારી જે કોમ્પિટિટિવનેસ છે અને તમારા જે પ્રોફિટ માર્જિન છે તે કદાચ તમને એમાં પણ એક સારું એક પોઝિટિવ તમને જોવા મળે. સો વી આર પોઝિટિવ ઓન કાર સેગમેન્ટ and we are also positive on few large auto ancillary companies. આભાર રાજેશ. આપનો કોઈ ડિસ્ક્લોઝર્સ? Companies what we have discussed, we are holding for our clients in our portfolio management. So kindly put a disclaimer with reference to the same. આભાર આપનો.